Hai ripengrang, na·song sakantikon rimchaksoa ia angni gitalgipa video-na, indakgimin da·alni video-de, angni vlog video indake angni ka·gipa video ong·enga, indakgimin na·song namnikenchim ong·ode angni video-ko like aro subscribe, share ka·na gita gualna gita nangja ripengrang. Indakgimin da·alde nibomo ia buring dikako na·song nikatengen, ian chingsongni field ong·achim, ian skul nok gital ong·a. Indakgimin da·ode maikahana maini gimin ia buring dikamo na·song ma·sijawa, anga na·songna aganatgen. Ia buringara da·ode robol kal·na gita man·jajok. Basakoni 2020-oni ian lockdown ong·ani gimin gualchipe donjok. Indakgimin aro ino robol darangba kal·jajok. Ia bilsioba 2100-oba kal·jajok. Indakgimin ia man·ja aro ia field-kora nirokgipa dongjahamo ripengrang. Nibo nakpile bano kal·kugen, da·ode football kal·ani biaprang dongjaha. Na·song nikna gita man·enga ia nibo. Maiko kal·gen no, chipu bang·gen. Habi jabi, ia bija cha·giparangba bang·gen mo. Na·song nikna gita man·enga. Ai, nibo ia skul nok donga, aro ia skul nok gitcham donga, aro ia skul nok gital. Ia nikatenga na·song teng·jretgipa video-ko. Aro dakpile ia sal teng·jretengamo, iachi. Dakpile donchipani gimin ong·engamo. Ia video-ra kan·dikgipasan ong·aigen, na·song sakantikon mitela ia angni video-ko na·song nia.